Jadi anaknya. Gara-garanya istri minta apa nggak usah dikasih. Kagak ada akur-akurnya jadi orang, bener-bener lu kelewatan banget lu jadi anak lu. Mau lu apa emang? Malu-maluin aja yang tua bangka lu lagi yang tuaan. Lu kalau ribut sama saudara jangan ngomongin masalah banda, gua kagak demen. Lu ngaji kemana emang, iman lu di mana pada? Lu lagi yang perempuan lu rongka banget lagi lu. Gua dari dapur, gua lagi masak, gua lagi bebenah. Ngurusin gawean gua, lu pada ribut masalah belanda. Udah, udah kita malu. Kita mau pergi ke rumah bini kita, no. Yang rumah Gang Sadi, yang dekat rumah RT Lu kita. orang tuaan juga kudu bagaimana sama orang tua juga lu kagak ngeruin sekali. Udah, Nya, kita pergi. Udah keren banget kita ini setil betul. Kita mau pergi. Ah, mau pergi. Punya anak nggak laki nggak perempuan sama banget. Udah. Lu yang bikin malu. Apa baik lu ngomongin banda, ngomongin banda orang tua mulu. Kita malu. Eh, Nya, omelin aja, Nya. Jangan lu. Aduh, malu. Gua lagi bebenah di rumah no belakang ah. Malu, malu. Mau apa emang pada lu? Masih ada lagi kontrak gua 10. Kita marah-marah dulu, Bang. Ya lu Udah, kerjaan Nya, lu. ya. Temen saya udah nungguin ini, Nya. Lu lagi lu ngebrek dulu kerjaannya. Orang ngurusin anak, ngurusin laki yang benar. Udah, saya udah urusinnya. Lu mana lu? Lu mana lu? Lu mana? Jangan suka nyalain, lu juga sama. Lu abangnya sama begitu. Udah kita cabut, kita melet. Udah, Nya. Assalamualaikum. Bener-bener keterlaluan banget sama orang tua, bener-bener kagak ada sopan santunnya. Orang tua di belakang lagi begawe aja pada ributin ngomongin banda. Selamat siang semuanya. Mana gondrong, mana gondrong? Gondrong Amerika mana? Cipondo ada nggak Cipondo? Sipon ada Sipon. Dongkal ada. Ketapang mana suaranya, woi? Laki lu udah pada dimasakin belum kemari? Yang bener apa dong? Ah? Lu kan kadang-kadang suka goroh mulu kerjaan lu sama laki. Bener kan? Suka lu kalau nyuci pakaian juga sama laki lu suka umpetin pakaiannya lu ayo ngaku. Nemu duit 100.000 lu tilep laki lu duitnya, lu diem-diem aja. Nah si Saodah no kerjaan no. Dia mah ngerasa banget dia mah kalau sering nilep punya lakinya duitnya. Begitu. Kebangetan banget lu, kadang-kadang lu jadi bini begitu kan, kewat banget sama anak, kadang-kadang anak lu omelin mulu. Ya orang bagaimana kagak mau ngomel lu mulu kasih jajan. Lu nyari pakai bedak doang kerjaan lu sama lipen. Baju saban bulan ganti mulu. Belum lagi buat arisan, belum pengajian bulanan, ganti lagi. Kan begitu kadang-kadang ngaji, kadang-kadang seragam mulu yang dibeli. Ngajinya mah pada kagak dipakai. Begitu. Pakai baju. Pulang ngaji orang-orang masih salah sama laki. Ini mah kadang-kadang bang baju ono bang sama ustazah anu. Ya Allah neng, gua baru kemarin beli baju nyicil, gua boleh ngojek. Begitu kadang-kadang lu makan kerjaan begitu ya ya. Aku lu Nur Hasanah. Yang kerjaan lu cuma ngerumpi doang kalau ngaji ngomongin laki. Ya. Bagaimana itu nama masuk apa kagak ya maunya. Ustazahnya mana nih ya, maafin ya. Ada ustazahnya nggak di sini? Ada tuh di belakang. Ini mah cerita fakta kali ya. Namanya juga ngaji, ibu kan kerjaan ngomongin orang. Kalau kagak ngomongin orang juga pengen memuruk mulut kagak berhenti. Siapa tahu kita ada setan lewat, apa mulutnya kagak bisa mangap, kagak bisa mingkem, mangap aja habis ngomongin orang. Begitu. Kadang-kadang kan arah iri aja sama tetangga, begitu. Tetangga romana beli kulkas aja ditanya, dibilangin, begitu kan kerjaannya. Dia bilang pada, Nya, ayah sawan bangke ini nya. Digebrak mulu. Ini daki gue bilangin. Apanya? Tadi ada sawerannya lupa. Kenapanya? Oh nah, nenek-nenek pada kerjaan ngerumpi mulu, ngeruwet aja hatinya, kagak ada apa, kagak ada baik-baiknya sama tetangga. Hah? Begitu kadang-kadang ya ngomongin tetangga mulu dah. Orang lakinya berantem disurakin, syukurin lu lah saya berantem lu. Lo ada ayo, lo ngadu ayam kali disurakin. Lah iya begitu kerjaannya orang gegel aja hatinya dengki aja sama dia. Oh ya Allah, gegel aja. Iya cuma kadang-kadang kalau tetangganya kalau jelek pada berantem sama laki, ya syukur-syukurin, rasain lu pada berantem sama laki. Deh, Ih, jangan gitu atuh, Po. Nah, si Nurhasana kerjaan. Siapa Nurhasana mana? Mana Pak Nurhasana? Anak aja. Jangan, Anak aja jangan begitu, mana? Po. Berisik mulu kerjaannya, asal yakin orang. Wah. Nenek-nenek kalau pagi buta aja, udah pada nongkrong. Kadang-kadang di jelambak, udah pada nyuci, ngomongin laki, ngomongin tetangga, si Anu beli anuan, si Anu beli anuan, buset deh. Si Anu beli anuan, si Anu beli anuan, Anu yang mana sih, Nya? Iya maksudnya noh, kata si Fatimah beli kulkas 2 pintu lah, biarin aja main arisan emang lu. Dan dia bedak mulu, kerjaan lu. Ya, Disolek mulu gaweannya Nya ya. ya bukan dia ngiri. Oh ngiri, iri Laga- orangnya. Laga mah orang susah, laganya kayak orang kaya. Kalau jalan rumah-rumahnya pakai tas cakep, tas boleh ngutang aja juga belakang. Nyicil sehari 1000 ya Nya. Lah iya. Kadang-kadang gua kagak demen banget dah. Pagi-pagi udah pada dipanggil tuh. Assalamualaikum ibu-ibu pada kumpul. Ini pada PKK. Iya. Anaknya yang pada mau disuntik sini mampir. Ya itu ibu-ibu pada impri-impri banget, pada pakai Bukan lagi. sedih Pada mau dong, Bang, udah gapirin udah ya. Emasnya udah kayak kaleng pembuan. Bukan main. Gede-gede banget. Kadang-kadang anu gitu, anak aja ajak di teng-teng aja begitu pakai anuan. Buset menor banget bibirnya. Pak, kalau gua tanya begini, nah, Alis, alis. emang lo mau kondangan apa mau apa ngimpusi Posyandu, ngimpusi anak? Mau ke posyandu. Ya, Kalau ke kondisi posyandu ya. bibirnya kayak menor banget ya. Nenek-nenek kalau sekarang begitu kerjaannya. Lakinya jerongrong mulu, kebangetan banget. Parahnya ya. Bukan parah-parah lagi dia nunggu aku dari sini. Ya udah Nya, istirahat dulu ya Nya ya. Nenek-nenek lo bilangin lo jangan pada ngerumpi mulu kerjaan apa enggak siang. Oh, kan Nggak pagi lagi. bentek, Ya. Udah pada ngerumpi ngomongin laki. Buset deh, bagaimana laki lo mau berkah jalan hidupnya. Orang mah pagi-pagi, dengerin gue. Dengerin gue. Pagi-pagi lo sholat duha. Iya benar. Laki lu lagi di jalanan. Nya, udah nya Laki istighfarnya, nyari duit setengah mati. Nya istighfarnya, atas Lo ngomongin rukinya. laki. Nya istighfarnya, nya istighfarnya. Entar suruh ringannya, udah nya, udah Lo bukan laki lo sholat Udah nya, udah nya nyiri lagi nya, nyiri lagi nya. Lain laki, yang Udah nya, benar. nyiri lagi nya. Ngomongin laki mulu, ada yang ada yang Udah, udah, nya. Mau jadi apa lu? Sama mertua lu begitu, sama orang tua lu begitu. Mau jadi apa? Gua tanya lo. Ya udah nya, udah nya, udah nya,